Ahan mamaktada Meerel Gi Mingsel na mayambu ikok no na taram noksari. Mayangi mafam da kudol tamzena bagidamak ngasi. Leihao Leiren gi season 3 Khagi Leihao gi ani suba saruk puduna laksari. Wari asi gi mangoina na. Aikhoina sandoksari ba wari asi. Mamang da sandoksakhiba mythological da base tawjaba wari adumakti natti. Adubu aikhoi gi kanglei pak asi thokhiba historical oiba tawto ka yamadi yumfam oiduna izaba wari amakakni. Isham samna hairabada aikhoi gi Vaishnavism Gauriya dharmana loisan silakpa amadi British singna khudum chansalakpa matam maduda yumfam oiduna izaba wari amakakni. Aikhoi wari asi aujik mayam punna amuk taminarasi. Huranba adu khanjanai musuk muba ahung madusu khulopi sanaramba ado chaplepkhri mangonda onchinduna tumina yengtuna lei. Amuk-amuksu makhoi ahum ado makhoi masinsu yengnai. Huranba adugi manak tamna musuk muba ahum ado san saraga prap changai yamni yang changai aduga huranba adugi makong ani ado tap launa pairaga soro laktuna singba haurai. Huranba duna kanakna legi aibo mukta dikanbiyo asi haituna koirau laurai. Laisna ado huranba nipa duna lauriba khonjel ado mahak sutari. Laisna tumlambadagi afing afai oina nipa adugi khonjel tabada haugalai. Nipa aduna mapala tuda koirau lauriba ado laisna na kainoni kanano asuk thenglaba ahingi matam sida koirau lauri sibo taribo khonjel asidi aiti amukta su tadri. Khonjel asina kanagino aduga aikhoigi ingkol asida kana kaidauba yaurba zatno. Asi haraga laisna ado thuna yangna makut aduda thangmai amapai mamang thong ado hangdoktuna thorai. Mahakna thorapa matam maduda kanamata leiramdi sumang mangol ado pungsiksi i. Laisna masin laduda asumna soli kainoni haujikta natro nipa ama laubagi khonjel takhibado aduga mapal sida kanamata leiramdriba angakpaniko masi masu aigi nakong asi tumthaba yadaba sida pangtada tariba satla thajaraktreda khonjel adu tarabadi misak ado mahaksu laifam thoi ufam thoi bamna sajintuna pangtada taba oira mali. Laisna ahing aduda thangmai adu paituna ingkholgi akoiba adu haifet yenglamnaga tumina emungda changkri. Mamang thongi poron adu chetna lonsillaga magi ka aduda tumina changduna tungkri. Tumthaki bada ngairi yumthangnabagi soibam sanogi masanipa thabung ahum phaningsit leiraba angang masa adu ahing aduda tengthana oina kapai. Angang adugi kapagi makhol adu laikai palali hanga haiduna kapi. Angang adugi mama adu masanipa apikpa adu thiamada awaba amadi oikri. Angang adugi mama adu ahing aduda masadu thiamnaba hotnabada upai kaya amasu tawi. Angang adugi na mabok nupi adugi na manembok adu masuna hingna yengna kappudu taraga mathamoi adu puba yadi. Masu adu amuk mamau nupi edudagi lauraga mathada pamduna thiam nauduna hotnai. Angang aduna tengthana oina kap henmalakpa duda mem tombina ibema angang khukapsidi kaino mata amani ado angang si sumaina horen phauba nonganba phauba kaptuna leirabadi yararoi. Ai haujikmak manigi wapal asida sengao amate yalukigi sengao adu yalabadi kaplibasi soidana fagani. Mamau nupi sanarik angang adugi na mama aduna amuk manembok memtonbina hairakliba adugi matung inna pakumpirei. Adudi ima aigedi sengao di leiti yangadabado memtombina o sengao di laye ima hekta ithanda thoage aikhoigi maning wapal asida yaloragi sanarikna ama mathing asida sengao yanba thokadoi sibu ima bu nungaigadro memtombina adugidi ai adum yanjarageda. Nangi nipa sisu angang masasina kabi sumaina hana sathina kaplam khrajani ningai fatabada masing fatabada haisini. Kayarakno aina ahingda wapal asida thoktuna sengao yalisi masing khangdrabani sanarik na herei. Adu ima ithanda nungaigadra yum masida leiribasi ima ni aini nasa nupa dudi langphaida satki ima bu nungaigadro ahinga sida sengao yanbasibo mem tombina. Mai haiba amasu leiri adui thoina warunu thamoi sauna thali basidi
imana adumak maning phauthok-laga yanbada kaidorage asi hairamlaga memtombi adu upudagi sengao ama lokthorei aduga makhut aduda thangmai ama pai makhoigi maningi wapal aduda sengao gyanba thorei miki laiki dabi memtombi adu lettern adu pairaga makhoigi maning wapal adu wa makhong adu yaurabadi yari asi haiduna prep lai memtombi sengao adu paiduna lakpana watol lamba fangadaba sengao yangadabagi mong yingai waton khara haithaba waton amattabu lamba fanglabadi khalli waton aduda makhutna lamduna sengao adu kisi thanaba hotnai makhutna amana letan adu pai ikhang khangaudana waton adu lamdaba hotnabada memtombi adu tushali memtombi adu khangauduna tusinba aduda numidanga oiri nuksit ka sitli maki letan thamai adu mutkhri amambaduda mahak masa phauba mayek sengna uba fangkhidri thamamba ahingda oiri memtombi adu yamna wana khu sauduna hogolai wapal sing adu mafam marang amata khangkhidri nungsi sitpana kwa matol sing adu su lengleng sali amuk hek haigali aduga amuk hek haithai memtombi masila duda asumna soli nuksina marol lama watol sina marol ama isunupa na marol ama upayama tauraga watol amadi lamdaba yadi natrabadi isunupa si kapatok laroi may mutkera mutloira watol ama hekta singawk si yansilagi memtombi adu asiya hareduna watol matafaba ama makhut aduna lami maki makhu adusu khara yaisin khibana chaina fawi ahalgi matamgo oisilakpaga adubu masu aduda kapa farabadi haiduna amamba aduda thangna fudoi magi makhutuna lamliba adu usil nachinna khara mayai oirap tauba watol ama thengnari watol adu nuksika sitpa aduna maram oi amuk hek wangkhat aduga amuk hek haithai asimna tawi amamba aduda karigumba posak arumba amana yanuna thambagi lumtharakpadawna prek haibagi makhola masu taba haurai amuk hek khanglam lamurasu khangwang hekta wangkhat ki karigumbadana nungdum yanbagumna hekta lumtharai memtombina masiladuda asumna soli khaidoragi masigi watola sibo asuk yamna chakri thang sibo masigi sengau sida yalabadi fagadabani asi hairaga makutna amana waton adu fai makutna amana maki makhwangdi yepliba sengau adu tap launa pairaga waton aduda yangi taw matam masida makutna adu kanagumba amagi lengjumda paibadawna masada fawrai masa adu madu pairobada sabung lawi memtombi masiladuda khangai khangjin hairai kaido aigi kosina soklibasi adusu aigi maningi wapal sida niba man khredo onthokna ngasi aine sada phawribasi asigumna khak phawdri mamangi matamdadi memtonbi masa adu laiba yaraktri sengau adu phat launi yansilamlaga amamba aduda maningthong yaunaba pakatpa makhai selai memtombi adu mapalomdagi imung tamna sensilakpaduda mamaunubi sanarik adu ithak thakali memtombina inemgi ibema sanarikna kaidawu yauragi ima yamna fingna pakatna changaklabadi thawmoina kadai memtombina wapalda thokiba adu thengnakibasing adu loinamakli mamaunupi adusu pakatpa amadi fawi maninggi wadu taraga sanarikna hairai imana migi lengjum manba amada pairoi haido sanamaki mi oiramgadra madugi singnaba adu chamamnaba adu koknaba amukta yengusira ima memtombina hairai hoibema adumna tawrasi tangtaba amadi khangdoklasi sanarikna lao ima nasunupasu kapa fakhri mabu sumlamlaga amukta thoka yengusi ima asi hairaga mani mamau ani adu angang adu sumlamlaga khuda thangmai pai maning thong adu hangdoktuna maningi wapal adomda changai thangmai mangala duda wapal adomda yengthoklobada mani mamau ani adu masam adu chap yongi manim na haiba adu chumlamli manim na pairiba adu migi lengsumni wapal aduda nipa ama masa adu makok maning longthoklaga makong ani aduna yairaga lengtuna lairiba adu wapal aduda
thamlamliba adu makhauri aduda ngak sengangla khojilna khotkibagi mami amadi makhauri saram aduda metpagi mami kari gumbada masa adu laibakta soro soro thengi adu bungak ebadi ngasai mana pairubada lengjum haujikna nipa adugi masa atuna ona taina leiramliba adu chana na ngakri ahing aduda mani mamau ani adu masam mana chap chap yongkri laikai duda leibasu nattaba masak masa khangdaba lamlan manipa ama makhoi wapal aduda chiduna leiramba adu laikai tanaba laukri warakta siramliba nipa si ngasai laisna hoigin kholasida posei huni lakhiba nipa aduni amuwa ahum maduna soro soro laktena singkhiba adu amuwa ahum maduna mahak asi tamthina hatuna laisna hoigi inkoldagi laktena singthokraga yumthangnabada leiba memtombi hoigi inkolasida yanduna thamlammani mani mamau ani adu koilau lauba adu ningaidana tumthakhiba laisna sutari laisna mikap thorai laisna su yumdom phok oina leirabasu yamna nakna tabanina kaidawu yawrabano asi haituna ahing aduda senthora khutta thongmai pai laisna da natti khulleikai aduda leiba mi ayamba memtonbi hoigi inkhola duda yawrari maninglom aduda miyam adu omsili nipa ama fiwam sadana siduna leiramba adu makhoisu uri madu ubada laisna adu karigumba amadi khangning ningsinga ngasai mana tumba yada laingai nipa amana kana kana laiki aipo amukta kanbiyo asi haina laukhiba ado ngasai aikhogi sumangda aigi thawaitadi kanbiyo asi haina laukhibado mahakse soidan oigani kananabu mahakti asuk thina kari maramgino hathoisi adoga mataw karam mana aikhogi inkhola sida sangak libano laisna mazildadi haidokti adubu masadadi wahangtana yongkri miya madunasu adumak ongkai omsillaga laikai mi makti nattabanina kopna khantaraba matung wadudagi lautharakli hek lauthabaga asiba adu mari makong thidoknaba hotnai ikang kangaudana laikai duda leiba amujaw kaupa nipa aman hairi hais sidi aina hana ukri nipa amana kadaidano ukri haisibo amujawna masi sanhuran mani thangnaba khulsidagini ine tathobina thengnabadagi laikai miyam changduna fakiba matung manaw tawdnaba warakhiba nipa aduni nipa amana hairi madi mataw karamnanu wapal sida siduna leiramdibasina onthokna samamna khreda mihat asi kanadano aikoina tainagadabasi singnagadabasi amujawna haibigi matung inna nipa asigi mari makong ado khangbadagi ahing aduda khul laikai dugi miyoi khara chatlaga thangnaba khul huran badugi imung manungi miyoi sing aduda taklari huran ba adugi imung adusu asiba haksang ado laurari huran badugi mama aduna masagi asiba haksang ado yenglaga hairi aisu mama ama oina aigi sagi magulsi sabsana khangmani aigi isasi huran bani adubu aigi isasi huran bani haibagi phu saiduna warak piyo adubu hekta nakhoi khulmi yam sangduna isa se hatokpadi nakoisu nasanasu tungda haurakliko mama aina phangbai saina kholasi nakhoidasu soidana fangani mama adunadi masa adugi misi matang adu penjadratuna pungang tanganglibani kanana lalibano kanana sumlibano mathong amata khangbanati asumba haibado mayek singri masagi asiba haksang adu putuna mayum maikei pangkri makhungi miyoi khara maga laisna adudi ahing aduda wa ngangba thokidri hanjin hanjin ningamdaba amadi thamoida adumak fawi ngasi siriba nipa asigi ngasagi tengthakol adu kana kana laigi aibu amukta kanbiyo hanjin hanjin laujkhibani makol adu tabadata mahak sendi senthok sabani laisna adu mahakna thokhiba matamdudadi kanamata leiba ukhidei aduna imung aduda changlaga tumthakhibani aduba mahaksu ningamdaba faukhri laisnagi matha moya aduda chingdi singna jai huran manipa sigi misi asi mihali mathanta sijabanati laisna khallubada lawail ton sali mahakna misi asi matangda langla langjin oibiyaba
wafam amatasu khul laikai aduda amadi siriba nipadu imung manung aduda khajik phawwa hainingba phawramdi adumak tumina laisilagi lepkhri laisna ado mathamoida nipa adugi nungai tabadi adumak phawjarami aina thengnajaram labadi mahaki thawaisi hinglambasu yaiko onthokna nungai khidreda ngasi ahingi thawdoksi ahing adugi tamthiba wari loikhri laisna su tumthaba yada adumak nongankri adubu miyamna hangba yaba wafamni laisna kanano laisna Leihao gi masunupini laisna gi namama ising sawi ado Leihao gi masanupini laisna gi mabok Leihao matam gi iselda mayum yairi pok thadoktuna nopok sekmaida mayum panki Leihao gi nupa tomal ado makoi ani gi masanupi ising sawi kaubi ama fangjaki ising sawi gi ida Leiren gi sajat lisat ado yaura i mahakna poglakpadagi haungna mama Leihao gi sajat lisat khajikta fawwa yaurakti pumnamak Leiren gi sajat lisat ngakta oina laura i asuki matik khenakri adubu Leihao ngasai thangduna warak watem khibada ising sawi gi masada karimata sangkhibanati ising sawi ado mahakna sahi nifu surakpa ado aida mayum pali pasoya sida mahaki mama Leihao ningol matani haithuna thanamba lauri inkol ado Leihao gi yairi pokta leiba ado yontokpada natta nongpok sekmaida leiba inkol adusu loinamak yonthokri aduga pasoi nipa amada mayum pankhibani amaromda Leihao gi nipa tomal ado ngantana laikhidri awaba barakta masa adu wana semkhibani Leihao na masa gi damak kayada wajakhibano adubu nongmatasu ising sawbina lawbi khidi Leihao na hinglingai laisna adu mabok Leihao ga thengnai itatatana ising sawbi yengna Leihao na haikhibado hima gi bema aikhoi noise iraibak amatani ko onthokna thikreda lukhrabi ngantana oyu tamkhri nangina nabok aigini ima sija tombi dusu aduga aisu amukasu asum samtharakpana nangsu ngantana na puroiba adu kainari nangi khongthangdo haisingna thanguko ising sawbina ima lukhrabi oiraga kaidawragi lukhrabi di miga mimana dabro hingba yadabro haisibo Leihao na ima gibiema ising sawbi imana adumakti nangi na famda haikhidi ising sawbina hairi imagi sajatsu nasa aina khangi khongdana sikpado migi mawa lauraga nasa budi lana paphokonu Leihao na hairi ising sawbi nangagi sani masa amana tawba thabakti mama ama oina aina karigi khangloi nangna hairi singaduna takpadi nangina thamoi manung aduda mangi takpani ising sawbina hairi ima ahal ama oibaki yamna lemna leibiyu mina nganglakpa mari makong samnadaba wa mayam tasillaga nasagi mathakta mai haithabirakanu karisu kanadabada ima isagi marakta mairik pidagi maijau soidana haurakpatari ima ai lukhrabi ai sukhangi ado aidi chatnabina semba laibakta amuba sandan thinbado aidi ngamloi isana hani Leihao na hairi ima gi bema ising sawbi nangdi chagai sigi i oirobana aigi ibel Leiren gi chajat lichat adumakto nangonda yauridana sidi naitong poksabi sani koro nongda thangat lubadi ithakta karaga nangna nethatnaba oireko ising sawina hairi ima aina ima haibsidagi hena wa makha taningdri wa samthabirak mama masagi oiba mari ado tanakhibasu yai Leihao na oh nangi nasiladumakna haiba ngamlabako pharasu phatrabasu nangsi aigi saniko ising sawbina kanana aibu imagi isanati hairagi mayekna taklabani imagi athiba fataba laibakto lawduna nasa aigi punsi asi kangkhong sairi adubuni ima asimadi khangsello nasa aidi punsi supasi amuba chandan thillaga chandan adugi marumda kathokpa amaga loina thuna punsi lenba ado ngamloi ising sawbigi wahai singadu Leihao gi thamoida tasona thinkhri magi naitong poksabi masanupi ising sawbi asi magi sajat lisat amata fawba lawdi Leirendagi taramdi ising sawbi ado
Matam aduda angang oiribi laisna adu mama amadi mabuk Leihao anigi marakta thokpa nungainadaba ningai sangdanaba thaudok kaya ama itatatna thengnaki thaudok singasina laisnagi mafamda para amadi oiki magi mama ising chawbi adu mi khwaiga manadi haibasu mahaksu khangkhri